Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Hnub no yog vas thij 21 lub 1 hlis ntuj xyoo 2021 na. Kuv coj nej sawv daws peb mus saib kuv ib tug dab laug Hmoob Thoj nws lub vaj txiv taub ntoo na. Yav tag los nws kuj ua zaub thiab ua txiv laj txiv xwm muag thiab tab sis mas kuj tsis tau hav phom zoo thiab yog li nws thiaj li tig los ua cog taub ntoo no muag. Kuj yog tias tau txais txiaj ntsig zoo kawg nkaus na. Tus dab laug Hmoob Thoj no lub vaj taub ntoo ntawm no nws nyob rau lub zos Phoo Xees na, nyob rau lub zos Phoo Xees, Mees Mwj, xeev Vias Cas na. Cov phooj ywg uas nyob ze rau thaj tsam kuv hais los ntawm no, leej twg xav noj los kuj tuaj yuav mus noj thiab leej twg xav muag los kuj tuaj yuav mus muag tau na. Nws qhov phwb thij ntawm no muaj pab mas li 1 hecta na. Nws kuj cog taub ntoo thiab kuj cog kua txob thiab na. No yog kua txob na, kua txob tseem me me na. Nws kuj muab kua txob coj los cog xyaw rau taub ntoo thiab rau qhov tias nws xauj qhov av no ces laj laj mus pib lwm qhov thiab no ces nws thiaj li muab ob yam coj los cog ua ke. Kua txob los kuj yog ib qho tias tau nqi kawg kiag thiab na. Kua txob los lub sij hawm no ib mwj twg los yog tias ib meem twg yeej yog li 4 xees tej ntawd thiab na, 4 xees, 4 xees 5 tej ntawd thiab na. Ho nws cov taub ntoo no tus nqi ib meem twg yog 35 phav na. Tus nqi yog 35 phav. Kuj yog tias pheej yig kawg kiag. Zoo li peb mus yuav noj ntawm tej tab laj ces ib lub no xwb ces twb poob li 10 phav mus los mus rau 15 phav na, tab sis ib meem ces twb tau ntau kawg nkaus li na. Qhov no puag tom ub los yog tag nrho na. Qhov phwb thij no kuj yog dav kawg kiag thiab. Txij thaum nws los ua taub ntoo muag li no nws kuj yog tias muaj lais hav thiab kuj yog tias khaws tau nyiaj ntau kawg lawm thiab. Ua rau lub neej kuj nce ib theem tuaj na cov kwv tij na. Nws kuj muaj cov siav na thiab cov tsis tau siav. Cov siav ces feem ntau yog nkawd muab de tag lawm na, nkawd muab de coj mus muag thiab coj mus tso tom tsev, yuav npaj xa rau uas cov lub qhab los yog tias cov neeg yuav lawm. Cov peb pom ces yeej yog cov tseem ntsuab zog tsis tau siav na. Kuv yuav coj peb mus saib uas cov uas nkawd de tau nyob rau tom tsev na. Cov de tau nyob rau tom nkawd lub tsev uas nkawd tuaj ua ib lub tsev me me ces nkawd tuaj pw zov cov taub ntoo no thiab. Cov no na, cov no yog cov uas nkawd twb de tau coj los rau hauv tsev uas yuav, cov lub qhab yuav tuaj yuav los yog tias yuav xa mus rau cov uas yuav tuaj yuav tom tab laj yom. Ntaj ntxim qab kawg na cov taub ntoo no na. Yog tias leej twg ho nyob ze rau thaj tsam Phoo Xees los yog txij li Noo Toob los txog rau Phav Xeem no no los xoom cai los kuj tuaj pab yuav na, tuaj pab yuav nkawd cov taub ntoo no thiab. Cov no yog ib co taub ntoo uas qab heev na, qab zib kawg nkaus li na. Dhau ntawm kev cog taub ntoo lawm no ces nkawd kuj sab nram no na, sab nram no kuj tab tom npaj ua zaub na, npaj ua zaub thiab uas zaub txhwb thiab dos thiab zaub ib puas tsav yam nyob nram no na, nyuag taub los nyuag tauj dub lwm lwm yam nyob nram no tag nrho na. Tseem ua kab no puag tod na. Peb Hmoob ces yog tias cov ib txwm nyob nrog liaj nrog teb xwb, tab sis mas tau ob peb xyoos los no nom tswv tsis pub luaj teb ntov ntoo lawm thiab ces tus dab laug no nkawd thiaj li los txiav txim siab los cog taub ntoo muag na. Kuj yog ib qho tias tau txais txiaj ntsig zoo kawg nkaus thiab na. Kuv yuav coj peb mus saib tus tswv na, tus tswv lub npe hu ua Txos xeem Thoj na, nyob rau zos Nab Laub, Mees Mwj, xeev Vees Cas, tab sis mas nws tuaj ua cog taub ntoo nyob rau lub zos Phoos Xas no na, nws tseem tab tom de de na, tab tom de de taub ntoo no na. Cov no yog cov siav na, yuav de coj mus muag na. Txos xeem Thoj na, nyob rau zos Nab Laub na. Yog tias leej twg ho xav yuav coj mus muag los yog tias coj mus noj no los kuj tiv toj rau nws. Kuv mam li muab nws tus npawb xov tooj tso rau uas hauv qab ntawm no na, es nej hu rau nws tau na. Ua tsaug ntau ntau.